Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Кредиттӕ нысанмӕздӕхтӕй хардз цӕуынц ӕви нӕ? Цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд хицауады радон рабадты? Уникалон операцийы зӕрдӕйыл нӕ дохтырты къухты бафтыд егъау ӕнтыст. Равзӕрстой сӕ фидӕны дӕсныйад. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ ист цӕуынц бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ. Хъалонты фӕдыл кодексы дыккаг хаймӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын, скъолатӕ ӕмӕ сабидӕтты зынгхуыссынгӕнӕн фӕрӕзтӕй сифтонг кӕнын, амалиуӕггӕнджытӕн цы кредиттӕ лӕвӕрд ӕрцыд, уыдоны бахардзы хъуыддагмӕ хъусдард аздахын. Ацы ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл ныхас цыд хицауады радон рабадты. Хайад дзы райста нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ дӕр. Хицауады уӕнгтӕ ӕрдзырдтой ветеринарон архайды фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законы проектыл. Уымӕ гӕсгӕ хъӕууон хӕдзарады министрады кусджытӕ сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн ахуыр кӕндзысты бирӕпрофилон колледжы. Специалисттӕ ветеринартӕн уагъд цӕудзысты курсытӕ, уый фӕстӕ та сын уыдзӕн аттестаци ӕмӕ райсдзысты дипломтӕ. Данная программа нацелена на по направлению ветеринария и зоотехния и представляет собой дополнительное профессиональное образование в виде обучения лиц, которые имеют среднее профессиональное или высшее образование по какой-то другой специальности или повышение квалификации специалистов в области животноводства. Хицауады уӕнгтӕ растыл банымадтой хъӕууон хӕдзарады министры раразмӕгонд ивындзинӕдтӕ. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг, экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадий фӕндон бахаста хъалонты фӕдыл кодексы дыккаг хаймӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Настоящим проектом закона учредителям организаций, реализующих преференциальные инвестиционные проекты, устанавливаются льготы по уплате налога на доходы физических лиц, а для организаций, реализующих преференциальные инвестиционные проекты, устанавливается налоговая ставка по налогам на прибыль организации и на имущество организаций в размере 0%, а также предусмотрены льготы по указанным налогам по ставке, уменьшенной на 50%. Бекъойты Геннадий ма доклад сарӕзта чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ дӕттыны фонды бюджет 2010 азы куыд сыххӕст, уый тыххӕй. Из одобренных конкурсной комиссией бизнес-проектов поддержку получили 49 предпринимателей. В сфере сельского хозяйства было выдано 39 кредитов, в сфере сельского хозяйства 39, в сфере торговли 3, в сфере услуг 4, в сфере производства 3. И 4 предпринимателям, подавшим заявку, было отказано по разным причинам. Всего в 2018 году было выдано льготных кредитов на сумму 20 миллионов 692 тысячи рублей. Пухаты Эрик бахӕс кодта, цӕмӕй ӕмбӕлон контроль цӕуа, амалиуӕггӕнджытӕн цы кредиттӕ лӕвӕрд ӕрцыд, уыдон куыд бахардз кодтой, уымӕ. Ис ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ ӕхцатӕ райсгӕйӕ, уыдон нысанмӕздӕхтӕй не спайда кодтой. Хицауады сӕрдар бахӕс кодта, цӕмӕй ахӕм цауты фӕдыл ист цӕуой мадзӕлттӕ ӕмӕ ивгъуыд азты цаутӕ фӕлхатт мауал ӕрцӕуой. Хицауады уӕнгтӕ ма сфидар кодтой ацы азы дыккаг кварталы сӕйраг социалон-демографион къордтӕм гӕсгӕ иу адӕймагӕн цӕрынӕн ӕппынкъаддӕр цас хъӕуы, уыцы ӕхцайы бӕрц. Прожиточного минимума в Республике Южная Осетия на душу населения за второй квартал 2019 года составила 10 481 рубль, в том числе по социально-демографическим группам населения следующие. Трудоспособное население 11 282 рубля, пенсионеры 8 576 рублей, дети 11 363 рубля. Величина прожиточного минимума в республике на душу населения за первый квартал 2019 года составила 10 190 рублей. Величина прожиточного минимума на душу населения увеличилась на 290 рублей 73 копейки. Таможнӕйон комитет та сарӕзта проект транспортон фӕрӕзтӕн паспорттӕ бакӕныны фӕдыл ӕмӕ сфидар кӕныны нысанӕн рахастой хицауады рабадтмӕ. Основная цель этого постановления заключается в том, что автотранспортные средства, которые заезжают в республику, в течение 10 дней должны пройти таможенное оформление. И вместе с таможенным оформлением они должны получить первичные паспорта транспортного средства, так называемые ПТС. Таким образом, под таможенным контролем будет находиться это автотранспортное средство. А после того, как она пройдет регистрационный учет в ГИБДД, за ним будет установлен контроль Министерством внутренних дел. Хицауады фӕсауӕрцон фондӕй рахицӕн ӕрцӕудзӕн 1 400 000 сомы паддзахадон аивӕдты лицейы ахуыргӕнӕн кълӕстӕ сцалцӕг кӕныны тыххӕй, цыран ныры онг цардысты лигъдонтӕ. Ну, уважаемые друзья, вы знаете, что долгое время часть лицея занимали беженцы. Наконец-то удалось их освободить, эти аудитории. В этом году в лицее шан класс бакодта. Три класса. У нас один дополнительный класс. Первый, Да, и первый места не класс было. набрали три класса. Впервые, я помню, обычно бывало по два класса, или один класс, а три. Значит, детей стало больше, лицею нужны были свои помещения. Думаю, что средства надо выделить и поддержать наш государственный лицей. Къорд скъолайы ӕмӕ сабидӕтты зынгхуыссынгӕнӕн фыццаградон фӕрӕзтӕй сифтонг кӕныны тыххӕй хицауады уӕнгтӕ растыл банымадтой Уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕн хицауады фӕсауӕрцон фондӕй финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнын. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыдысты амалиуӕгадон архайды хицӕн хуызтӕн лицензи дӕттыны фӕдыл закъонмӕ. Хицауады уӕнгтӕ ма ӕмхъӕлӕсӕй сразы сты геологи, экологи ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны комитеты раразмӕгонд фӕндоныл, цӕмӕй Хъелы цадмӕ ӕввахс ӕнӕном цад рахуынд ӕрцӕуа Мады цӕссыг Беслӕны трагедийы мысыны нысанӕн. Тедеты Роза, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Балӕвар ын кодтой царды ныфс. Нӕ республикон рынчындоны дохтыртӕн сӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст. Ам фыццаг хатт рынчынӕн арӕзт ӕрцыд вазыгджын операци йӕ зӕрдӕйыл. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ рынчыны уавӕр бӕрӕг фӕхуыздӕр, фӕлӕ йын нырма хъӕуы хос кӕнын. Хуыбецты Сосланы рынчындоны бабӕрӕг кодта нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ республикӕйы дохтыртӕ уникалон хирургион операци сарӕзтой зӕрдӕйыл. 37-аздзыд Хуыбецты Сослан рынчындонмӕ бахауд ацӕугӕ къуыри. Уый уыд уӕззау уавӕры, улӕфыд зынтӕй ӕмӕ уыд тынг лӕмӕгъ. Рынчыны ӕвӕстиатӕй схуыссын кодтой реанимацион хайады. Уый фӕстӕ арӕзт ӕрцыд консилиум ӕмӕ басгарыны фӕстӕ дохтыртӕ уымӕн сӕвӕрдтой перикардиты диагноз. Сосланӕн хъыгдард уыд йӕ зӕрдӕ ӕмӕ тӕнгъӕды гуырахст уыд 2 литры. Рынчынӕн ацы уӕззау операци сарӕзта зынгӕ хирург Кокойты Маирбег. Эвакуировано большое количество жидкости. Если в норме там должно быть 50-70 мл, значит, эвакуировано вот в течение нескольких суток более 2 литров. Это очень много, что говорит о выраженном воспалительном процессе. На сегодняшний день пациент, в принципе, в относительно удовлетворительном состоянии, передвигается, сам уходит, кушает, пьет жидкость, улыбается. Кардиологийы фадыджы специалисттӕ рынчынӕн афоныл раст диагноз кӕй сӕвӕрдтой, уымӕй йӕ аивӕрзын кодтой мӕлӕтӕй. Мы начали, кстати, недавно делать эхокардиоскопию, это так называемое УЗИ сердца, что нам облегчило, конечно, работу в плане постановки диагноза и последующего лечения. Вот очень нам облегчает труд. Республикон медицинон бирӕпрофилон центры ахӕм операци уагъд ӕрцыд фыццаг хатт. Дохтыртӕн бантыст вазыгджын операци ӕнтыстджынӕй саразын ӕмӕ адӕймаджы цард аивӕрзын кӕнын. Ранее в наших условиях у нас никогда такого вообще пациента не было. От пересылки за пределы республики больной сам категорически отказывался, хотя у нас такое мнение проскользнуло, потому как он был крайне тяжелый. Маирбеком Дмитриевичем была произведена эвакуация оттуда жидкости где-то в объеме 300 миллилитров, потому что сразу мы много не могли изъять, потому как мы не знали причину и за какой период оно успело накопиться. Нӕ дохтыртӕн операци аразынӕн баххуыс кодта сӕ коллегӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы Андрей Колесников. Афоныл операци скӕнын ӕмӕ реаниматолог-анестезиологы ӕххуысы фӕрцы дохтыртӕ Сосланӕн балӕвар кодтой дыккаг цард. Хочу заметить, что Колесников – это профессор, доктор наук. И он говорил, что такие процедуры у них проводит только кардиохирург под прицельным. Этим, в общем, сложная процедура. Когда я предложила Маирбеку Дмитриевичу, что нам надо вот это сделать, вы сделаете? Он говорит: «Конечно, я сделаю». Колесников был в восторге от движения рук Маирбека Дмитриевича. Ныр рынчын хаты йӕхи хуыздӕр, фӕлӕ хъӕуы дарддӕр хос кӕнын, цӕмӕй кӕронмӕ снӕниз уа. Йӕ уавӕр куы фӕхуыздӕр уа, 2 къуырийы фӕстӕ Хуыбецты Сосланы арвитдзысты Мӕскуымӕ кардиоревматологийы центрмӕ, цӕмӕй йӕ дарддӕр басгарой. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй ацӕугӕ улӕфт бонты Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕны сӕртыл ӕнӕзакъонӕй рахизыны тыххӕй арӕнхъахъхъӕнджытӕ Арцеуы хъӕуы ӕрурӕдтой Гуырдзыстоны аст ӕмбӕстаджы. Цхинвалы районы тӕрхондоны рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ уыдон конд ӕрцыдысты административон бӕрндзинадмӕ ӕмӕ ивар бафидыны фӕстӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты Гуырдзыстоны хицауадмӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Рацыдысты уӕззау фӕндӕгтыл, фӕлӕ сыххӕст сӕрагонд бӕллиц. Ныр Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕтӕ сты хӕдбар. Нӕ бӕстӕты рӕсугъд фидӕны сӕрвӕлтау йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыцы хъайтарты нӕмттӕ та рохы не сты, ӕмӕ сын ӕрвылаз дӕр ӕрцӕуы ӕмбӕлон кад. Афтӕ уыд ныр дӕр. Абхазы къухдариуӕгад хӕсты ветерантӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны делегаци ӕрвылаз дӕр дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрынц Абхазы зӕххыл сабырад бахъахъхъӕныны сӕрыл, йӕ цард чи радта, уыцы хӕстонты цыртыл. Нӕ республикӕйы фӕмардуӕвӕг бархионтӕ Сиукъаты Джемал, Кокойты Петров, Роберт, Еналдыты Дмитр ӕмӕ Мӕргъиты Ацӕмӕзы номыл Гаграйы районы Псахарайы хъӕуы ӕвӕрд ӕрцыд номарӕн цырт. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ ӕфсымӕрон адӕммӕ сӕ сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл тохы ӕххуысмӕ фыццаг фӕзындысты Хуссар Ирыстойнаг бархионтӕ. Уыдон активон хайад истой 1990-ӕм, 1993-ӕм азты Абхазы адӕмы Фыдыбӕстӕйон хӕсты ӕмӕ цалдӕрӕй сӕ сӕртӕ нывондӕн ӕрхастой ацы бӕстӕйы сӕрибардзинады сӕрыл. Ирон ӕмӕ Абхаз автономиты ныхмӕ Гуырдзыстоны националистон архайд раджы райдыдта, фӕлӕ фӕкарздӕр ӕстӕйӕм азты кӕрон. Абхаз адӕмы нал фӕндыд националистон Гуырдзыстоны сконды уӕвын ӕмӕ сдзырдтой сӕ барты сӕрыл. Уый нӕ бабыхста Гуырдзыстоны хицауад ӕмӕ 1995 азы 14 августы йӕ гарзджын тыхтӕ бабырстой ацы бӕстӕмӕ. Афтӕ райдыдта Абхаз адӕмы Фыдыбӕстӕйон хӕст, цыран фӕмард мингай адӕймӕгтӕ, уыдон нымӕцы 26 ироны. Уыдонӕн сӕ хъӕбатырдзинад рох нӕу Абхаз адӕмӕй, се мгӕрттӕй ӕмӕ се мтухджынтӕй, ӕмӕ ӕрвылаз дӕр уыдон рухс ном ссарыны нысанӕн ацӕуынц Абхазмӕ. Стыр бузныг нӕхи сӕудӕн уделять кӕнын чолходдӕр внимание. Машина нын скӕнын бойдӕн, с тем сопровождение нын вӕм бойдой. Южный Осетин там джи отдельный уважение. Тынг нӕ встречат кӕнын бойдӕн, начиная с президента, сӕ президентӕй райдайгӕ, сӕ главатӕй фӕугӕ, иуылдӕр. Ӕрвылаз дӕр Абхазы Республикӕйы нысан кӕнын байдайынц барвӕндонӕй сӕм чи рцыди, уыцы хӕстонты бон. Хуссар Ирыстоны адӕмы хъысмӕт ӕмӕ Абхазы адӕмы хъысмӕт бирӕ ӕмхуызондзинад ис, уӕлдайдӕр мӕнӕ ацы нӕуӕг рӕстӕджы мидӕг, уӕлдайдӕр нӕ иумиаг знагимӕ тохы рӕстӕджы. Ӕмӕ уыцы ран нӕ фӕсивӕдӕй туг ныккалди, лӕппутӕ, кӕцыты ном абон арынц Абхазы адӕм дӕр, абон арынц нӕ Хуссар Ирыстоны адӕм, сӕ ном рухс уӕд уыдонӕн. Ӕмӕ сӕрӕгас чи сты абон Абхазы зӕххыл хӕстонтӕн, уыдонӕн сӕ цӕрӕнбон иу дӕр бирӕ, уыдонӕн сӕ ном уӕлахиз. Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны республикӕты адӕмты бахъуыд уӕззау тохвӕндӕгтыл рацӕуын, бирӕ фыдӕбӕттӕ ӕмӕ хъизӕмӕрттӕ бавзарын, фӕлӕ сын бафӕрӕзтой фӕтых сыл сты ӕмӕ абон цӕрынц ӕмӕ фӕллой кӕнынц сабыр арвы бын. В нашем селе Псахара расположен памятник добровольцам, погибшим во время Отечественной войны в Абхазии 1992-1993 года. Это памятник добровольцам из Южной Осетии, которые сложили свои головы за независимость и свободу Абхазии. Мы очень чтим эту память, говорим большое спасибо всем добровольцам, которые в трудную минуту приехали сюда на защиту братского народа Абхазии, встали рядом. К этому памятнику мы приходим очень часто, ухаживаем за этим памятником. Всем добровольцам еще раз спасибо большое, искреннее спасибо от всех жителей Абхазии, от народа Абхазии. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Тъехты Диана, информацион рауагъд «Абон». Сӕрмагонд предметтӕй дарддӕр ахуыр кӕндзысты иумиаг ахуырадон дисциплинӕтӕ дӕр. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдонӕн фадат ис цымыдисон дӕсныйӕдтӕ сахуыр кӕнынӕн. Абитуриенттӕ фӕлварӕнтӕ дӕттынц дыууӕ факультетмӕ: станокӕй ныв кӕнын ӕмӕ хъӕдырмӕгы дизайн. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Тугъанты Махарбеджы номыл Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон та радон хатт йӕ дуӕрттӕ бакодта курдиатджын фӕсивӕдӕн. Ацы аз ардӕм куырдиӕттӕ балӕвӕрдтой 15 абитуриенты. Ахуыргӕнӕндоны цы традици сфидар, уымӕ гӕсгӕ бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ райдыдтой 2 августы ӕмӕ уагъд цӕуынц сфидаргонд нормӕтӕ ӕмӕ ахуырадон нывӕзтытӕм гӕсгӕ, кӕцыты сфидар кодта республикӕйы культурӕйы министрад. Вступительных экзаменов бывает пять. Четыре из них по специальным дисциплинам. Это рисунок, живопись, композиция свободная, композиция заданная. И один экзамен по общеобразовательным дисциплинам. Русский язык. Я надеюсь, очень хорошие, талантливые, способные ребята покажутся у нас. Абитуриенттӕ фӕлварӕнтӕ дӕттынц дыууӕ факультетмӕ: станокӕй ныв кӕнын ӕмӕ хъӕдырмӕгы дизайн ӕмӕ нывӕфтыд къахт. Фӕлварӕнтӕ исынц сӕрмагонд дисциплинӕты фӕдыл бӕрзонд квалификацион специалисттӕ. Уыдон сты Абайты Нодар, Плиты Джульеттӕ ӕмӕ Тъехты Ацӕмӕз. Если у студентов будет желание, то все навыки, все знания по изобразительному искусству в полном объеме будут переданы. Ацы ахуырадон уагдонмӕ фараст кълас каст фӕуыны фӕстӕ ахуырмӕ чи бацыд, уыцы ахуыргӕнинӕгтӕ сӕрмагонд предметтӕ ӕмрӕнхъ ахуыр кӕндзысты иумиаг ахуырадон дисциплинӕтӕ дӕр. 6 дней рабочих дней у нас, из них четыре рабочих дня посвящены все специальным дисциплинам. Это рисунок, живопись, композиция, скульптура, история изобразительного искусства, мифология, компьютерная графика. А пятница и суббота обычно у нас проходят общеобразовательные дисциплины. Мы решили продолжить дополнительный прием абитуриентов до начала учебного года, потому что у нас есть еще вакансионные места. И на вторую смену тоже можно будет поступить. В связи с этим мы решили продолжить прием абитуриентов. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны коллективмӕ ис бирӕ фӕндтӕ, кӕцыты сыххӕст кӕнын сӕ зӕрды ис ӕввахс рӕстӕджы. Ныридӕгӕн ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц цалдӕр равдыстмӕ, кӕцытӕ уагъд ӕрцӕудзысты куыд республикӕйы, афтӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тъехты Диана, информацион рауагъд «Абон». Знауыры поселочы уагъдцӕуӕг турниры футболӕй хайад райстой 10 командӕйы. Уыдон равдыстой хорз спортивон цӕттӕдзинад ӕмӕ сӕ хъазтӕй стыр цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодтой спортуарзджытӕм. Футболистты арӕхстдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. 3 къуыри дӕргъы парти «Иугонд Ирыстон» ӕххуысӕй Знауыры поселочы уагъд цыд районон турнир футболӕй. Ацы аз дзы сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой 10 командӕ, кӕцытӕ дихгонд уыдысты дыууӕ дӕлкъордыл. Къордон хъӕзтыты фӕстӕ фыццаг къорды ӕрдӕгфиналмӕ ахызтысты Знауыр ӕмӕ Гъаристау, дыккаг къордӕй та Балта ӕмӕ Бехъмар. Ерысты ацы этапы Знауыр 4-0 хыгъдӕй фӕуӕлахиз Бехъмары командӕйыл, Гъаристау та 3-1 хыгъдӕй тыхджындӕр уыд балтайӕгтӕй. Турниры хъӕзтытӕм ӕрбацыдысты парламенты депутаттӕ Бибылты Ацӕмӕз, Хъотайты Дмитрий ӕмӕ Икъоты Виталий. Ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, что ахӕм ерыстӕ джудженис мӕ ӕппӕт адӕм ӕрбацӕуджысты мӕ алчидӕр йӕ командӕйыл йӕ зӕрдӕ риссенис. Фӕндид нӕ мӕнӕ ахӕм ерыстӕ ӕмӕ иннӕ районты дӕр цӕуой, мӕ сын партийы уавӕртӕ куыд уой, уымӕ гӕсгӕ сын ӕххуыс кӕной, ӕмӕ ахӕм ерыстӕ уозой иннӕ районты дӕр. Стыр бузныг мӕ фӕнды ноджыдӕр зӕгъын, ацы ерысты хайад чи райста, мӕн афтӕ активон хайад кӕй райстой. Мӕ фӕнды ноджыдӕр уӕлдай стырдӕр бузныг зӕгъын организатортӕн, судьятӕн. Йӕхи рдыгӕй фарс депутат Хъотайты Дмитрий та загъта, азӕй-азмӕ кӕй уӕлдӕр кӕны турниры ӕмвӕзад. Мӕ аз-азмӕ йе мвӕзад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны, адӕм иуылдӕр тынг цымыдисӕй йӕм кӕсын байдайынц, иуылдӕр тынг хорз равдыстой сӕхи. Мӕ фӕлӕ хъыгагӕн алкӕмӕн нӕ бантысти финалмӕ ахизын. Мӕ лӕппутимӕ куыд аныхас кодтон, уымӕ гӕсгӕ тынг настроен сты мӕ сӕхи фидӕнмӕ тынг хуыздӕр бацӕттӕ кӕндзысты, цӕмӕй гыццыл районы дӕр нӕ футбол размӕ ракӕнӕм. Финалон хъазт дӕр стыр цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодта спортуарзджытӕм. Знауыры стадионмӕ ӕрбацыдысты районы иннӕ хъӕутӕй дӕр, уыдон нымӕцы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Гъаристауӕй дӕр. Ноджы мах Гъаристау стӕм, абон иуылдӕр сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй стӕм, фӕстаг хъазт у, ӕмӕ цин кӕнӕм, ӕддӕр цъус хъӕу стӕм. Кӕцыфӕнды дӕр рамбулӕт, уымӕн нысаниуӕг нӕй, сӕйраджыдӕр джы хайад исӕм. Знауыр ӕмӕ Гъаристауы командӕтӕ ма раздӕр хъазыдысты къордон стадийы, уӕд Знауыры командӕ фӕуӕлахиз 4-1 хыгъдӕй, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ спортуарзджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, ногӕй та кӕй разындзӕн цӕттӕдӕр. Финалон фембӕлды райдианы хыгъд байгом кӕнын бантыст Гъаристауы командӕйӕн. Дарддӕр фылдӕр тох цыд Хъазӕн фӕзы центры. Фембӕлды кӕроны дыууӕ командӕйӕн дӕр уыд пурти бакӕнынӕн хорз гӕнӕнтӕ. Нырма знауырӕгты размӕ бырсӕджы тыхджын цӕфы фӕстӕ пурти сӕмбӕлд штангӕйыл. Уымӕ чысыл фӕстӕдӕр та знауырӕгты къулдуаргӕсимӕ лӕгӕй-лӕгмӕ рахызт Гъаристауы хъазӕг. Фӕлӕ пуртимӕ хорз нӕ сарӕхст ӕмӕ не спайда кодта йӕ уавӕрӕй. Афтӕмӕй хъазт фӕцис 1-0 хыгъдӕй Гъаристауы командӕйы пайдайӕн, кӕцы ссис сӕйраг призы хицау. Турниры ӕртыккаг бынат бацахсыны хъазты та Балта фӕуӕлахиз Бехъмары командӕйыл. Фыццаг хатт хайад райстой Гъаристау ӕмӕ финалмӕ ахызт, афтӕ Арчъет дӕр хайад райста фыццаг хатт. Сӕ бирӕ хорз цӕттӕ уыдысты, семӕ болельщиктӕ ӕркодтой ӕмӕ тынг райгондӕй цадӕн алы кӕсы хъӕуӕй. Фӕнды отбор саразын хуыздӕр хъазджытӕ ӕмӕ цӕмӕй районы номӕй хъазой республиканский уровеныл представлять кӕной Знаурский район. Ерысты схорзӕх кӕныны церемонийы хайад райстой депутаттӕ Бибылты Ацӕмӕз, Хъотайты Дмитрий, Икъоты Витали, парти Иугонд Ирыстоны минӕвар Сиукъаты Олег ӕмӕ районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Гаглойты Юрий. Уыдон уӕлахизуӕвӕг ӕмӕ призон бынӕттӕ бацахсӕг командӕты схорзӕхджын кодтой кубоктӕй ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Сӕрмагонд призтӕ ма райстой турниры хуыздӕр хъазджытӕ: дуаргӕс Чилӕхсаты Спартак, хъахъхъӕнӕг Цхуырбаты Родион, размӕбырсӕг Томайты Азӕмӕт ӕмӕ турниры иууыл хуыздӕр хъазӕг Цхуырбаты Алексей. Хорзӕхджын ма ӕрцыдысты турниры хуыздӕр тӕрхонгӕнӕг Алексей Тхелидзе ӕмӕ иууыл азартондӕр спортуарзӕг Къуылыхты Алан. Хуриты Батрадз, Бететы Алим, Тъехты Диана, информацион рауагъд абон. Мӕ зӕрдӕ арфы мӕнӕддӕр ныфс ис, мӕ цардӕмбал кӕй у сӕрыгас. Ахӕм хъуыдыимӕ ныр 17 азы дӕргъы цӕры не мбӕстаг Дзуццаты Назирӕт. Уый ӕрвылбон дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, кӕд йӕ къӕсӕры ӕрбалӕууид йӕ хъӕбулты фыд Цыбырты Анатоли, кӕцы ӕбӕрӕгӕй фесӕфт Зары трагедийы рӕстӕджы. Нӕ эфиры ног рубрикӕйы мах дзурдзыстӕм, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыцы адӕмы хъысмӕттыл. Абон уал нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ бабӕрӕг кодта Цыбырты бинонты. 1945 азӕй фӕстӕмӕ не мбӕстӕгтӕй ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон номхыгъд ис 140 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕн сӕ иу хай фесӕфтысты 90 азты райдианы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕ хиуӕттӕ ӕппынӕдзухӕй архайынц уыдон хъысмӕт базоныныл, ӕмӕ кӕд бирӕ азтӕ рацыд, уӕддӕр сӕ ныфс нӕ сӕтты. Цыбырты Анатоли ӕбӕрӕгӕй фесӕфт 1991 азы 12 майы. Ацы бон у иууыл тугӕйдзагдӕр бон Хуссар Ирыстоны адӕмы геноциды историйы. Уӕд Зары фӕндагыл, царды фӕндагыл Гуырдзыстоны фашисттӕ комкоммӕ фехстой сабыр цӕрджыты. Уыцы ӕвирхъау цауы рӕстӕджы мӕлӕтӕй аирвӕрзын кӕмӕн бантыст, уыдоны хсӕн сты Цыбырты Анатолийы бинонтӕ дӕр. Анатоли йӕхӕдӕг фӕцӕф, ӕмӕ уый фӕстӕ ӕбӕрӕгӕй фесӕфт. Сӕхунӕг ирвӕзтой уже кӕд ӕй хъуыды кӕнут, уӕд нӕ зонын, бирӕ чидӕр сӕхӕдӕг дӕр ӕрвыстой, фӕлӕ ой дӕр нол ныллӕуд, ё кӕнӕм сӕ, одӕм сӕ кӕнын чиуылдӕр мӕ. Просто сывӕллӕттыл ахизын кӕнӕм, мадам росӕвгстӕмӕд. Ну, что там, шагада кодтон, знал кодтон, знал шагджан жачкама и все. Фӕлӕ хорз уыди мастӕн, знал сӕ кӕнын мадам дам лӕу. Имӕ свет куыд уагътой, иннӕгӕй хорз уыди мӕ сӕ ма уагътон, дӕр йӕ фӕдыл аздаиккой гундӕр. Азтыстӕм вокзалмӕ чыдыстӕм мӕджы Мишел фембӕлдыстӕм. Исакоммӕ чыдыстӕм усыдӕр ӕвсы зил райсы зил депозик шыдӕр бола уыди мӕ пӕтодӕмӕ скалдыстӕм. Ем схызтыстӕм мах дӕр. Зары фӕндагыл автомашинӕ схӕццӕ тӕссаг фӕзилӕнмӕ. Назирӕт ӕрымысыд, фыццаг уысмы ӕмбаргӕ дӕр куыд нӕ бакодта, цы рцыд, уый. Йӕ иунӕг хъуыды уыд сывӕллӕтты бахъахъхъӕнын. Йӕ кӕстӕртӕ сӕрыгас сты, уый куы бамбӕрста, уӕд базыдта, йӕ мойӕн йӕ уӕхск кӕй фӕцӕф фыццаг ӕхстыты рӕстӕджы. Фӕсӕф фыццаг ӕхстытӕй мӕ куы рхаудта, дӕтджӕныл фӕкъути кодта ролцимӕ дӕр нол сӕмбӕлди. Фӕлӕ иу ӕхст уыди сӕф. Стӕй уже адӕм змӕлын райдыдтой, хызтысты. Нё мӕ уый дӕр фӕрсы, сӕфтон дызӕн не ӕмбӕрздзӕн мӕ хоралци. Уыдон фӕсӕфтӕн, фӕлӕ дон. Мӕ хоми ӕхст ницы дон мын уыди. Стӕй ацыстоди мӕ рхаудта фӕстӕмӕ. Йӕ цӕф ӕмӕ рыстмӕ нӕ кӕсгӕйӕ Анатоли дыууӕ лӕппуимӕ ацыдысты нуазыны дон хӕссынмӕ. Назирӕт ма йӕ фӕстаг хатт куы уыдта, уымӕй цы хъуыды кӕны, уый у, йӕ рыст уромгӕйӕ машинӕ куыд ахызт, уый. Мӕ бон дам нӕ мӕ зӕрдыл ӕвзӕр кӕны мӕ дон баназын. Мӕ рахызти мӕ всё. Зу сыбонӕй фӕстӕмӕ иунӕг нал уыдтӕн стӕй. Фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ Цыбырты Анатолийы бинонтӕ, йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ ӕмгӕрттӕ архайдтой уый ссарыныл, фӕлӕ ӕнӕхъуаджы. Ӕппӕт ацы азты уыдонӕн бирӕ алыхуызон хабӕрттӕ хъусын кодтой, фӕлӕ уыдонӕй иу дӕр раст нӕ уыд. Анатоли у иунӕг адӕймаг, кӕцы ӕбӕрӕгӕй фесӕфт Зары фӕндагыл ӕрцӕугӕ трагедийы рӕстӕджы. Мӕ зӕрдӕйы арфы мӕн уӕддӕр ныфс ис, мӕ мой сӕрыгас кӕй у, уымӕй. Ӕппӕт ацы азты ӕнхъӕлмӕ кӕсын, кӕд ӕрбаздӕхдзӕн, уымӕ, зӕгъы Дзуццаты Назирӕт. Цыбырты Анатоли райгуырд Дзауы районы Чеселты хъӕуы. Хъомыл кодта стыр бинонты хсӕн, ӕхсӕз ӕфсымӕр ӕмӕ йӕ хотимӕ. Назирӕт йӕ цардӕмбалимӕ базонгӕ, уый ӕфсадӕй куы рыздӕхт, уый фӕстӕ. Сӕ цард баиу кодтой ӕмӕ цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ цӕрынмӕ рацыдысты Цхинвалмӕ. Уый уыд куыстуарзаг, архайдта, цӕмӕй йӕ сывӕллӕттӕн ӕппӕт дӕр уа. Фӕлӕ райдыдта хӕст, ӕмӕ нӕ рухс бӕллицтӕ фӕмӕнг сты, дзуры нын Назирӕт. Куыд иннӕтӕ, афтӕ Анатоли дӕр йӕ къухмӕ райста ӕхсӕнгарз ӕмӕ хъахъхъӕдта райгуырӕн бӕстӕ. Мӕнӕ шы группотӕ дыууӕлӕй хӕусырон лӕууыдысты, мӕнӕ Джотты итыл хӕмдӕр лӕууыдысты. Стӕй фӕстӕр бошыдысты мӕ мӕнӕ хом уингостӕ шыдӕр сорстой, мӕнӕ блуктӕ, джуагъд блуктӕ сывӕрдтой, мӕ джан пеш сывӕрдтой хӕусырӕтты боттыстовтӕ иу семӕ уыдис иуылдӕр. Фӕлӕ йын афтӕ ичы просто зоныс кӕсӕй зыдта. Афтӕ чи сиуттаг сылгоймӕгтӕ иды бирӕ уыди чъехы дӕр ссорди. Иу джызырдтой хевӕдвӕлӕ Тамарашенӕ магазинӕ гыццыл лӕууын одуна сӕ мад ӕфсымӕр ссорди, мӕ ма усырон ссорди чыбыртӕй иу гуырдзиаг лӕгон уыд. Мӕ хӕуи лӕппу дам уым уыди. Сары фӕндагыл сӕ чи хызта уыдонимӕ. Зонгӕтӕ сын чи уыди. 1992 азы 2 майӕ рацыд 30 азы бӕрц, фӕлӕ уӕды цаутӕ нӕ адӕмӕй рох не сты. Назирӕт иунӕгӕй схъомыл кодта цыппар кӕстӕры. 2010 азы августы хӕсты рӕстӕджы уыдонӕн бахъыгдард сӕ хӕдзар, фӕлӕ йӕ сӕхи тыхтӕй сӕндидзын кодтой. Ныр Назирӕтӕн ис аст рӕсугъд хъӕбулы хъӕбултӕ. Уый сын арӕх радзуры сӕ дадайы тыххӕй, кӕцы се ппӕт дӕр нымайынц удыгасыл ӕмӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Тыбылты Эльвира, Медойты Ренат, Тъехты Диана, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.